Koko dan Pika Koko hari ini juga luar biasa. Yuk kita langsung mulai ibadah sekolah minggu kita hari ini. Kita nyanyi Mars Sekolah Minggu. Kalau matahari besar gak? Besar. Nah, tapi adik-adik tahu gak? Ada yang lebih besar dari dunia ini, yaitu Tuhan Yesus. Tuhan Yesus lebih besar dari segala yang ada di dunia ini. Makanya Tuhan Yesus yang berkuasa atas bumi ini. Yuk kita mau langsung nyanyi lagu Tuhan Allah di tengah kita. Jangan lupa pakai gerakan ya. Dia mengasihi
menyertai kami kemanapun kami berada, apapun yang kami lakukan. Kau selalu berada di samping kami, Kau berada di hati kami Tuhan. Bapa, ampuni segala dosa salah kami. Jika kami manusia yang tidak sempurna, jauh dari sempurna, tapi Bapa biarlah Kau ampuni segalanya dan siapkan hati kami agar kami dapat menerima firman Tuhan. Sebentar kami akan mendengarkan firman-Mu, Kau berkati hamba-Mu yang akan menyampaikan firman-Mu. Bukalah hati kami siap untuk mendengar Tuhan. Terima kasih, haleluya, amin. Selamat pagi adik-adik, tadi kita sudah memuji nama Tuhan, sekarang saatnya kita mendengarkan firman Tuhan. Hari ini Koko akan bercerita tentang Tuhan Yesus meredakan angin ribut. Nah, saksikan ya. Pada suatu kali, Yesus mulai pula mengajar di tepi danau. Maka datanglah orang banyak yang sangat besar jumlahnya mengerumuni dia. Dan ia mengajarkan banyak hal dalam perumpamaan kepada mereka. Sehingga ia naik ke sebuah perahu yang sedang berlabuh, lalu duduk di situ. Sedangkan semua orang banyak itu di darat, di tepi danau itu. Pada hari itu, waktu hari sudah petang, Yesus berkata kepada mereka, "Marilah kita bertolak ke seberang." Mereka meninggalkan orang banyak itu, lalu bertolak. Dan membawa Yesus beserta dengan mereka dalam perahu di mana Yesus telah duduk. Dan perahu-perahu lain juga menyertai dia. Lalu mengamuklah taufan yang sangat dahsyat. Dan ombak menyembur masuk ke dalam perahu, sehingga perahu itu mulai penuh dengan air. Pada waktu itu, Yesus sedang tidur di buritan di sebuah tilam. Maka murid-muridnya membangunkan dia dan berkata kepadanya, "Guru, kau tidak peduli kalau kita binasa?" Ia pun bangun, menghardik angin itu, dan berkata kepada danau itu, "Diam! Tenanglah!" Lalu angin itu reda, dan danau itu menjadi teduh sekali. Lalu ia berkata kepada mereka, "Mengapa kamu begitu takut? Mengapa kamu tidak percaya?" Mereka menjadi sangat takut, dan berkata seorang kepada yang lain, Siapa gerangan orang ini, sehingga angin dan danau pun taat kepadanya? Ya, tadi kalian sudah mendengar firman Tuhan tentang Tuhan Yesus meredakan angin ribut, di mana murid-murid Tuhan Yesus merasa ketakutan pada saat terjadi angin ribut karena perahunya udah mau tenggelam. Lalu dia membangunkan Tuhan Yesus, lalu Tuhan Yesus meredakan angin ribut itu dan bilang kepada murid-muridnya, "Kenapa kamu takut?" Nah, seperti hidup kita, di mana masalah atau kehidupan kita seringkali menjadi sebuah masalah yang cukup besar dibandingkan Tuhan Yesus ada dalam hati kita. Nah, sekarang Koko akan coba bermain sedikit sulap. Koko punya dua gambar, warna biru dan kuning. Nah, kita akan lihat. Kita panggil asisten dulu. Asisten Koko. Cici Lena. Wah, ini dia Cici Lena. Halo Ci, gimana kabarnya? Luar biasa. Luar biasa. Kita akan main sedikit sulap Ci. Ya, Cici nanti bedain di mana yang lebih besar dan mana yang lebih kecil. Ya, kita akan sedikit bermain trik sulap di mana Koko punya dua kartu. Ya, ini adalah gambar masalah hidup kita. Itu masalah itu banyak. Seperti kita mau ujian, mau belajar dengan sungguh-sungguh, ternyata kita tidak bisa, kita harus berusaha. Itu adalah masalah dalam hidup kita. Seperti masalah adik-adik mengerjakan tugas yang sulit dan segala macam. Lalu ada Tuhan. Nah, lihat mana yang lebih besar, masalahkah atau Tuhan? Coba Ciliana yang mana yang lebih besar? Warna kuning. Warna kuning, masalah.
Tapi koko akan coba memperpanjang si Tuhannya. Mana yang lebih besar dan mana yang lebih kecil? Mana yang lebih besar, Cislina? Warna biru. Warna biru. Nah, berarti masalah itu sebenarnya akan menjadi lebih ringan, lebih kecil kalau kita selalu ada di dalam Tuhan. Sebab itu, selalu mengandalkan Tuhan dalam kehidupan kita apapun yang terjadi. Baik itu masalah dengan pelajaran, masalah sekolah, teman, dan sebagainya. Oke? Terima kasih adik-adik. Tuhan memberkati. Adik-adik, ayat Mas minggu ini diambil dari Markus 5 ayat 36b. Jangan takut, percaya saja. Dihafalkan ya. Adik-adik, inilah para pemenang aktivitas ibadah online 16 Januari. Ada Fang-Fang dari kelas Madia, Mei dari kelas Pratama, dan Jaden dari kelas Pratama. Selamat ya adik-adik. Tetap rajin beribadah dan Tuhan Yesus selalu memberkati. Sampai jumpa minggu depan adik-adik. Tuhan Yesus memberkati.